Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан автобуссенче ҫул укҫи ӳсет. Маршрутсене тытса тӑракансем ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен билет хакӗ хӑпарассине пӗлтереҫҫӗ. 331-мӗш, 270-мӗш, 101-мӗш маршрутсенче паянхи кун ҫула тухакансем укҫан 26 тенкӗ, карттӑпа 25 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫултан вара ҫул укҫи 32 тата 30 тенкӗ пулӗ. Ҫакӑ хальхинчен 23% ытларах. Асӑннӑ маршрутсем хыҫҫӑн ҫул укҫине ыттисем те хӑпартма пултарӗҫ, палӑртаҫҫӗ Ҫул-йӗр министерствинче. Ку вӑл ҫунтармалли, сӗрмелли шӗвексем тата автобуссем хӑйсем те хакланнипе ҫыхӑннӑ.